bersaudara, diperkenalkan diri di belakang garis aman, garis berwarna kuning. Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda. Pastikan tidak tertinggal di ruang tengah stasiun Purwosari. Tiada penumpang KRL dengan tujuan stasiun Yogyakarta. Kami persilakan segera membersihkan diri di peron Jalan Tiga.
Ada di jalur satu dari arah timur, jalur satu dari arah timur akan segera masuk kereta api Sri Tanjung. Kereta api Sri Tanjung diberangkatkan dari stasiun Ketapang dengan tujuannya di stasiun Pangkuyangan. Jalur satu Sri Tanjung untuk jalur satu untuk terima kasih.